Түмүккэ спорт сонуна Эбээн Бытантай улууһун киинигэр хапсаҕай күрэҕэ буолла. Улуус бары мадьыналара үс ыйааһынынан кииристилэр. Онтон ордук күүрүүлээх хапсаҕай абсолютнай чемпиону быһаарыыга буолла. Сиһилии Лена Старостина. Национальнай спорт көрүҥнэрин сайыннарар сыаллаах улахан дьон ортотугар оҕо спортивнай оскуолата хапсаҕайга күрэх ыытта. Манна улахан кылаас оҕолоро эмиэ туора туран биэрбэтилэр. Национальнай көрүҥмүтүн хапсаҕайы пропагандалыыр, эдэр ыччаты көҕүлүүр сылтан бу сезонбутун хапсаҕай күрэхтэһиитинэн саҕалаатыбыт. Уонна өссө даҕаны инникитин былааммытыгар хапсаҕай күрэхтэһиитин оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо тэҥҥэ ыытар былааннаахпыт. Ону таһынан көҥүл тустууга эмиэ улуус чемпионата уонна республиканскай региональнай биир күрэхтэһии ыытыллара былааннанар. Ол курдук 60 киилэҕэ дылы тохсус кылаас үөрэнээччитэ Алекс Горохов бастаата, 70 киилэҕэ Александр Аммосов, 70 киилэттэн үһэ Василий Самсонов бастаатылар. Тиһэҕэр абсолютныйга 11 бөҕөстөн улууска спорт көрүҥнэригэр көхтөөх кыттыытынан эдэр ыччакка холобурдааччы Александр Аммосов бастакы миэстэни ылан үөрүү өрөгөйүн тутта. Кустууттан көрдөхтөрө куһаҕан. Кустуурга тустууктар бааллар. Онно онно күрэхтиилэр өссө ыытыллаллар буолла ки көхтөөхтүк кыттыата. Өссө да эдэрбин. Урут эмиэ хаста да мастыы диэтим абсолютнайга улууспар. Хасайынан дьарыктанабын атах оонньуутугар туосанан барытынан. Студент дьон тусаа диир этим. Блин, бырахпатым. Кыра-кыралаан дьарыктанабын иллэҥ кэммэр. Онто дуойан булла. Манна күрэхтии өссө да хаста да буолара туолла үчүгэй буолуо этэ. Кыайыылаахтарга улуус баһылыга успуорду өйүүр тэрилтэлэр ааттарыттан сыаналаах бириистэри туттартаатылар. Лена Старостина, Илья Попов, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.